大家好，今天的課程內容，我們從家鄉環境的描寫來學習存在句與所有句。現在，請大家先聽老師念一次課文。 Waga glubang ka alang mu. Niqan egu ruru ma yayung biciq ka hiya. Mtaso bale qtaan ka qsiya ruru. Glubanun daha hini ka napa daha qyqeya ma nngalan daha mesa. Ki gluban kesun daha ka alang nii di. Niqan ku kingal huling qalux ka yaku. Cimpa ka ngayan na. Musa ku theyaq ruru meniq hiya ka heya duri. 現在請大家跟著老師念一次課文。Waga glubang ka alang mu. Waga glubang ka alang mu. Niqan egu ruru ma yayung biciq ka hiya. Niqan egu ruru ma yayung biciq ka hiya. Mtaso bale qtaan ka qsiya ruru. Mtaso bale qtaan ka qsiya ruru. Glubanun daha hini ka napa daha qyqeya ma. Glubanun daha hini ka napa daha qyqeya ma. Nngalan daha mesa. Nngalan daha mesa. Ki gluban kesun daha ka alang nii di. Ki gluban kesun daha ka alang nii di. Niqan ku kingal huling qalux ka yaku. Niqan ku kingal huling qalux ka yaku. Cimpa ka ngayan na. Cimpa ka ngayan na. Musa ku theyaq ruru. Musa ku theyaq ruru. Meniq hiya ka heya duri. Meniq hiya ka heya duri. 這一課裡寫到了古魯班部落的地名由來，因為這裡有數條河，而且河水清澈，路人和獵者經過這裡，都會在這裡休憩、梳理並清洗背負獵得的東西。 Glubanun意思是整理、梳洗、清理。據說因此部落自然而然地被稱為古魯班。 也就是說，整理、梳洗、清理的地方。課文裡寫到的 waga glubang ka alang mu. Waga glubang ka alang mu. 我的部落在古魯班。 這裡的 waga 就是在、有、那個的意思。例如，waga sapah ka heya. Waga sapah ka heya. 他在家裡。 Ga sapah, 在家裡。 Ga 就是在、正在的意思。Niqan yayung 有河流。 Niqan 就是有，就是擁有的意思。Eniq 存在，就是 niqan 這個動詞的原形詞根。Niqan yayung biciq ka lhengun sapah mu. Lhengun sapah mu, 我家門前有小河。 Niqan egu ruru, 很多的溪流，有很多的溪流的意思。Niqan malu qtaan yayung ka alang mu, 就是說我的部落有美麗的河流。 Niqan 就是表達一種存在的有，它也可以說是擁有的概念。如我有一隻狗， niqan ku kingal huling ka yaku. Niqan ku kingal huling ka yaku. 我沒有狗， uka ku huling ka yaku. Uka ku huling ka yaku. Uka 就是沒有，也就是不擁有。Niqan malu qtaan yayung, 有美麗的河流。Malu qtaan, 很好看的意思。動詞，niqan 角色的扮演，以最簡單的句子再來看。Niqan phepah. Niqan phepah, 有花。Niqan plabu. Niqan plabu, 有雲。Niqan ruru. Niqan ruru, 有小溪，表示有花、有雲、有小溪。這樣的語法就是以動詞 niqan 開始，後面再接一個名詞組作為主語，就是表示存在著這樣的東西。例如，niqan kingal phepah. Niqan kingal phepah, 有一朵花。Niqan ku kingal phepah mtanah. Niqan ku kingal phepah mtanah, 我有一朵紅花。Niqan qhuni. Niqan qhuni, 有樹。Niqan egu qhuni. Niqan egu qhuni, 有很多的樹。Niqan egu ruru ka gruban. Niqan egu ruru ka gruban. 你就知道，就是說gruban有很多的小溪，ruru 就是小溪。在這樣的存在句中，我們也可以在句子的後面補充說明地點，如 egu 很多，niqan egu phepah ka nganguc. Niqan egu phepah ka nganguc, 外面有很多花。Niqan egu phepah ka lmiqu. Niqan egu phepah ka lmiqu, 山上有很多花。Niqan egu ruru ka alang miyan gruban. Niqan egu ruru ka alang miyan gruban. 我們gruban這個部落有很多小溪，miyan 的意思就是我們的，不是你們的，也不是他們的，miyan。Niqan egu malu qtaan plabu ka karac baraw. Niqan egu malu qtaan plabu ka karac baraw. 天上有很多漂亮的雲。 Meniq 就是在的意思。Meniq hiya ka heya duri. Meniq hiya ka heya duri. 他也在那裡。Hiya 那裡，meniq hiya, duri 也是，意思是在，也在那裡。Meniq ku sapah ka kusun. Meniq ku sapah ka kusun. 我明天會在家。Meniq ku sapah, 我在家。 Meniq ku sapah ka kusun, 明天。Meniq su inu ka bobo mnekan? Meniq su inu ka bobo mnekan? 下午你會在哪裡？ Bobo mnekan 意思就是下午吃過飯以後。Meniq su inu, 你在哪裡？Ini eniq sapah klaali ka tama mu. Ini eniq sapah klaali ka tama mu. 我爸爸不常在家裡。動詞 meniq 的詞根是 eniq。Ini eniq 就是不在的意思。這個動詞也可以是有的意思。我們在下個觀念解說會看到例句。 當我們要表示某個東西是某個人所有的時候，可以用以下的例子。Niqan kingal phepah na ka laqi waga. Niqan kingal phepah na ka laqi waga. 那個小孩有一朵花。一起看下列的例子。Niqan ku kingal huling ka yaku. Niqan ku kingal huling ka yaku. 我有一隻狗。Niqan teru laqi na ka Bakan. Niqan teru laqi na ka Bakan. Bakan 有三個小孩。Meniq lukus ratang ka heya. Meniq lukus ratang ka heya, 它有傳統的舞衣。Ratang，舞衣，在賽德克族婦女重要場合中必要穿著的盛裝。Niqan kucu bgurah ka laqi gaga. Niqan kucu bgurah ka laqi waga. Niqan kucu bgurah ka laqi waga. 那個小孩有新鞋子。Meniq kingal swai mqedil ka heya. Meniq kingal swai mqedil ka heya. 她有一個妹妹。 如果我們要表示存在句或者是所有句的否定句，也就是說不存在什麼東西或沒有什麼東西，就要用 uka 為句首。看下面的例子，Uka qsiya di. Uka qsiya di, 沒有水了。Uka pila. Uka ku pila. Uka ku pila, 我沒有錢。Uka laqi ka heya. Uka laqi ka heya, 他沒有小孩。Uka laqi na ka rudan waga. Uka laqi na ka rudan waga. Uka laqi na ka rudan waga. 那個老人沒有小孩。Uka abura na ka otobay nii di. Uka abura na ka otobay nii di. 這機車沒有油了。Abura，油，是個介詞，日語。 如果我們要問人有多少的話，可以用 piya 這個疑問句，如 piya laqi na ka Bakan? Piya laqi na ka Bakan? 巴干有幾個小孩？Piya phepah na ka Obing? Piya phepah na ka Obing? 歐炳有幾朵花？Piya huling su ka isu? Piya huling su ka isu? 你有幾隻狗？Piya knkawas su ka isu? Piya knkawas su ka isu? 你幾歲？Piya knkawas na ka tama su? Piya knkawas na ka tama su? 你爸爸幾歲？Piya knkawas na ka laqi waga? Piya knkawas na ka laqi waga? 那個小孩幾歲？ 接下來，請大家看著圖卡回答老師的問題哦。Nii ge qpatur. Nii ge qpatur. 這是青蛙。 Nii ge dqibux tgilaq. Nii ge dqibux tgilaq. 這是果子狸。 Nii ge tkurih. Nii ge tkurih. 這是竹雞。 Nii ge dapa. Nii ge dapa. 這是牛。 Manu ka nii? Manu ka nii? 這是什麼呢？ Nii ge dapa. Nii ge dapa. Manu ka nii? Manu ka nii? 這是什麼？ Nii ge qpatur. Nii ge qpatur. 這是青蛙。 Manu ka nii? Manu ka nii? 這是什麼？ Nii ge tkurih. Nii ge tkurih. 這是竹雞。Maanu ka nii? Maanu ka nii? 這是什麼？ Nii ge rqebux tgilaq. Nii ge rqebux tgilaq. 這是果子狸。 Niqan qpatur. Niqan qpatur. 有青蛙。 Niqan qpatur. Niqan qpatur. 有青蛙。 Niqan rqebux tgilaq. Niqan rqebux tgilaq. Niqan qpatur. Niqan qpatur. Niqan qpatun rqebux tgilaq ma tkurih. Niqan qpatun rqebux tgilaq ma tkurih. 有青蛙、果子狸和竹雞。 Niqan qpatun. Niqan qpatun. Un, niqan ka qpatun. Un, niqan ka qpatun. Niqan rqebux tgilaq. Niqan rqebux tgilaq. Uka. Uka ka rqebux tgilaq. Uka ka rqebux tgilaq. Niqan qpatur. Niqan qpatur. Un, niqan qpatur. Un, niqan qpatur. Niqan ka rqebux. Niqan ka rqebux. Un, niqan ka rqebux tgilaq. Un, niqan ka rqebux tgilaq. Niqan tkurih. Niqan tkurih. Uka. Uka ka tkurih. Uka. Uka ka tkurih. Niqan qpatur. Niqan qpatur. Un, niqan ka qpatur. Un, niqan ka qpatur. Niqan rqebux tgilaq. Niqan rqebux tgilaq. Un, niqan rqebux tgilaq. Un, niqan rqebux tgilaq. Niqan ka tkurih. Niqan ka tkurih. Un, niqan ka tkurih. Un, niqan ka tkurih. Niqan dapa. Niqan dapa. Uka. Uka ka dapa. Uka ka dapa. 接下來，我們練習數量的描述。 Niqan kingal ka qpatun. Niqan kingal ka qpatun. Niqan daha ka qpatun. Niqan daha ka qpatun. Niqan teru ka qpatun. Niqan teru ka qpatun. Niqan sepac ka qpatun. Niqan sepac ka qpatun. Niqan rima ka qpatun. Niqan rima ka qpatun. Niqan mmteru ka qpatun. Niqan mmteru ka qpatun. Niqan mpitu ka qpatun. Niqan mpitu ka qpatun. Niqan mmsepac ka qpatun. Niqan mmsepac ka qpatun. Niqan mngari ka qpatun. Niqan mngari ka qpatun. Niqan maxal ka qpatun. Niqan maxal ka qpatun. Piya ka qpatun nii? Piya ka qpatun nii? Daha ka qpatun nii. Daha ka qpatun nii. Piya ka qpatun? Piya ka qpatun? Mmsepac ka qpatun. Mmsepac ka qpatun. Piya kana ka qpatun? Piya kana ka qpatun? Rima ka qpatun. Rima ka qpatun. Piya ka qpatun? Piya ka qpatun? Mpitu ka qpatun. Mpitu ka qpatun. Piya ka qpatun? Piya ka qpatun? Uka ka qpatun. Uka ka qpatun. Kingal qpatun ge daha doriq. Kingal qpatun ge daha doriq. Daha qpatun ge sepac doriq. Daha qpatun ge sepac doriq. Teru qpatun ge mmteru doriq. Teru qpatun ge mmteru doriq. Piya ka qpatun? Piya ka qpatun? Sepac ka qpatun. Sepac ka qpatun. Sepac qpatun ge piya ka doriq daha? Sepac qpatun ge piya ka doriq daha? Sepac qpatun ge mmsepac ka doriq daha. Sepac qpatun ge mmsepac ka doriq daha. Sepac qpatun ge mmsepac ka doriq daha. Piya ka qpatun? Piya ka qpatun? Rima ka qpatun. Rima ka qpatun. Rima qpatun ge piya ka doriq daha? Rima qpatun ge piya ka doriq daha? Rima qpatun ge maxal ka doriq daha. Rima qpatun ge maxal ka doriq daha. 這一課教的存在句和所有句，同學們都記起來了嗎？現在請大家跟老師來一個小小測驗哦。 請看老師手裡的這張圖卡，請你搭配黑板上的句子，想想看，空格裡應該填入什麼詞，把完整的句子念出來。 答案是，teru ka huling. Teru ka huling, 有三隻狗。 請看，老師手裡的這張圖卡，請你搭配黑板上的句子，想想看，空格裡應該填入什麼詞，把完整的句子念出來。 答案是，kingal huling ge sepac ka papak na. Kingal huling ge sepac ka papak na. 請看黑板上的族語和中文句子，想想看，空格裡應該填入什麼詞？答案是：niqan ku kingal rulu tmediq ka yaku. Niqan ku kingal rulu tmediq ka yaku. 請看黑板上的族語和中文句子，想想看，空格裡應該填入什麼詞？答案是：niqan kingal otobay ka tiwas. Niqan kingal otobay ka tiwas. 以下有幾個中文的句子，請大家來練習一下，要如何用賽德克Tgdaya的語來表達。 第一個句子，我家旁邊有一棵櫸木。答案是：niqan kingal pusu tgebil ka siyo sapah mu. Niqan kingal pusu tgebil ka siyo sapah mu. 你答對了嗎？第二個句子是：這條溪裡沒有魚，想想看，要怎麼說呢？答案是：uka qcurux ka rulu nii. Uka qcurux ka rulu nii. 你答對了嗎？第三個句子是：這裡有很多rapic，飛鼠，要怎麼說呢？答案是：egu rapic ka hini. Egu rapic ka hini. 你答對了嗎？最後一個句子是：Hayung有很多dangi，朋友，想想看，要怎麼說呢？答案是：egu dangi na ka Hayung. Egu dangi na ka Hayung. Egu dangi na ka Hayung. 你答對了嗎？今天空中族語教室就講到這裡，大家下次空中再見囉。